Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Our President Lazarus Chakwera Athawa Ndi Forex Dziko Likuzunzika. Pamene dziko lino likudutsa mazangazime odza kamba kakusowa kwa ndalama za kunja, potengeranso kuti mtsogoleri wa dziko lino our President Lazarus Chakwera analengeza kuti nthambi zonse za boma zisamataye ndalama zake ndi zinthu, zopanda pake. Ofisi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna ya OPC yawonjezera ndi 100% ma allowance aanthu omwe anyamuka kupita ku United States komwe kuli msonkhano wa United Nations. Msonkhano uwu ndi wachi 77 ndipo umadziwika ndi dzina lija lakuti United Nations General Assembly. Unga kuonjezerako kukutanthauza kuti anthu ambiri omwe apita nawo ndi mtsogoleri wa dziko linoyo kumeneko alipidwa ndalama zokwana $560 yomwe kuno kwathu mmakwacha ndi 591,360 kwacha pa tsiku lililonse. Mbuli boma limapereka ndalama zokwana $420 yomwe kuno kuti kaisintha imakwana 443,520 kwacha pa tsiku lililonse. Koma ngakhale izi zili chonchi, ndiye chidziwikire kuti aliyense wogwira ntchito mboma mdziko muno ngati akutuluka nkupita kunja kwa dziko lino amayenera kulipidwa ndalama yokwana $208 yomwe kunoko mmakwacha ndi 298,000 kwacha. Ndalama za boma zikapita kunja kukagwira ntchito zimayenera zizipatsidwa ndalama yokwana $450 yomwe mmakwacha ndi 456,000 malayi kwacha. Ndipo alembi akuluakulu am'nduna omwe mchingerezi powanyadira amawatcha kuti ma principal secretaries amalandira ndalama zokwana $300 yomwe mmakwacha ndi 310,000 malayi kwacha. Kuti anthu ambiri omwe ayenda ndi mtsogoleri wa dziko linoyo kupita ku unga amayenera azilandira ndalama yokwana $280 koma kamba kakuonjezerako panopo azipatsidwa $560 yomwe mmakwacha ndi 591,360 kwacha pa tsiku lililonse. Etu tangoperekeserani ngati munthu mmodzi wakhalako m'masiku 10 pa ndalama zokhazi zomwe akulandirazi ndiye kuti akhala walandira 5,913,600 kwacha. Malingana ndi invoice ina yochoka ku imodzi kwa company zomwe zimapangira anthu maulendo apandege zijama zitcha kuti ma travel agents, zikuonesa kuti tikiti imodzi yobwerera kuchoka mdziko la United States imagulidwa pa mtengo wa 4.7 million kwacha. Imeneyi si njira ya direct. Ndiye boma la Malawi latenga anthu okwana 37 popita kumeneko pamodzi ndi mtsogoleri wa dziko lino, ndipo izizi zikusonyeza kuti agwiritsa ntchito ndalama yokwana 174 million kwacha pa matikiti a ndege okha. Ndalamazi sizinali mmakwacha ayi koma m'madollars zomwe zikufunikira kwambiri kuti dziko lathu lino ligulire mafuta, mankhwala a mzipatala komanso fetereza yemwe asowekatu mdziko muno. Izizi zili chonchi zikuonesanso kuti anthu onse omwe apita mdziko la Amerikali akakhalako sabata zitatu ali komweko. Iwowa anapita m'magulu awiri ndipo gulu loyamba linanyamuka pa 10 September mu chaka cha 2022. Gulu limeneli likuyenera kudzabwerera kuno kumudzi ku Malawi pa 29 September mu chaka cha 2022 chomwechi. Gulu lomwe linanyamuka limodzi ndi mtsogoleri wa dziko lino a President Chakwera linanyamuka pa 12 September ndipo likuyenera kudzabwerera kuno kumudzi pa 2 October mu chaka cha 2022. Dongosolo la zachuma lomwe lakonzedwa ndi aunduna woona za maubale a mdziko lino ndi maiko ena likuonesa kuti anthu ogwira ntchito ku ofisiyo okwana asanu ndi anayi 9 omwe ndikuphatikizapo andunawo anase Tembo komanso mlembi wamkulu wawo akhala ali ku Amerikako kwa masiku 24. Anthu ena ochoka ku ndunawo akhala konso masiku 25 pomwe ena akhalako masiku 27. Umboni omwe ndili nawo panopa ndiwokuti nduna imalandira ndalama zokwana $450 ndipo mmene awonjezeramo ndiye kuti nduna
zimayi izilandira ndalama yokwana $900 yomwe tikayiwerengesera m'makwacha ndi 913,927 kwacha pa tsiku lililonse. Kotero mumasiku omwe akhale ali ku Amerikako anduna amayi nasi tembo alandira ndalama zokwana 25,700,000 malayi kwacha ngati ma allowance okha, ndipo zikaphatikizidwa ndi mlembi wawo wamkulu ndiye kuti apatsidwa ndalama zokwana 131,300,000 malayi kwacha. Etu zimene zitu zili m'madollars zomwe zasweratu mdziko muno. Boma la dziko la Malawi lagwiritsanso ntchito ndalama ina yokwana 54 million kwacha pogulira matikiti a ndege, kubwerekera galimoto ndi ntchito zina zomwe zigwiritsidwe ntchito akakhala ali kumeneko ku Amerikako. Umboni winanso ukuonesa kuti anthu ena ogwira ntchito ku ndunawo agwiritsa ntchito njira ija amati business class pokwera ndege zomwe achakwera analetsa m'mbuyomo. Izitu ndikuchoka kuno ku Malawi kupita mu mzinda wa New York komanso kuchokera ku New York kupita ku Nashville. Anthu omwe apita uku sikuti ndi uchoka ku nduna woona zakunja wokha basi. Popeza sabata yatha amayi nasi tembo anawuza mtundu wa Malawi kuti palinso anthu ena omwe apita nawo pa ulendowo monga wochoka ku unduna wa maphunziro wa zaumoyo komanso unduna woona zachilengedwe. Zikukweza kwa ma allowance sikuti ndi nkhambakamba chabe, popeza unduna woona za maubale akunjawo unapempha OPC kuti iwonjezere ma allowance, ndipo OPC inavomera kuti iwonjezera. Atafunsidwa chifukwa chomwe awonjezera ma allowancewo pomwe dziko lino lili m'mavuto akusowa kwa ndalama zakunja, OPC inayankha kuti omwe akuyenera kuyankhulapo pa nkhaniyi ndi ochoka ku unduna woona za maubale akunja, popeza iwowa ndi omwe anapempha kuti zitero. Kotero a John Kabange omwe ndi mkulu wofalitsa nkhani ku undunawo anayankha kuti atawunguza pokonzekera ulendowo anapeza kuti mitengo ya mahotel imadula pa nthawiyi, ndipo zinthu zina zakwera kwambiri ku Amerikako kamba ka nkhondo ija yochuka ya ku Ukraine komanso nthenda ya COVID-19. Kwa iwowa akumenyesabe nkhwangwa pamwala kunena kuti chiganizocho chomwe apangacho ndi choyenera. Iwowa sakutekeseka kuti ndalama za boma ziwonongedwa, ndipo amikira kumbuyo nkumati anthuwa apita ochepa poyerekeza ndi mbuyomo. Zikuonetsa kuti pali maumboni ena omwe akuti ndi zoona mitengo ya mahotel imadula mu nyengo ya msonkhano ngati umenewu, koma chomwe chikudabwitsa anthu ambiri omwe akudziwa za nkhanizi nchakuti mbuyo mosemo sizinachitikepo ngati izizi zowonjezera ma allowance mpaka 100%. Malingana ndi mkulu wina yomwe akhala akugwira ntchito ku boma kwa nthawi yayitali akuti kuwonjezera ngati ukuko kunachitika kalekale mwina nthawi ya Abakili Muluzi. Katswiri wina pa nkhani zachuma Amilwa Tobias yomwenso ndi mkulu wa bungwe la Center for Research and Consultants anati a President Chakwera ngati mtsogoleri wa dziko lino samayenera kupita ku msonkhanoku potengera ndi mavuto azachuma omwe dziko lino likukumana nawo. Iwo akuti mtsogoleriyu akupereka chithunzithunzi cholakwika pomapita m'maulendo oti akanatha kutumiza ku munthu nkukawayimira. A Tobias anayodabwa kuti ndi boma lomweli lomwe linalitsa kuti anthu ogwira ntchito ku nthambi zake asiye kukachitira misonkhano yawo ku nyanja, kunena kuti mwina ndalama zisungike koma leloli akuwonjezerana ma allowance opitira kunja. Nawo a John Kapito omwe amayimira bungwe la Consumers Association of Malawi kama ndikwiya kwambiri ndi zomwe bumali lachita poziwonjezera ma allowance akuunga. Iwowa anagwirizana ndi a Tobias ponena kuti mikwingwirima yomwe dziko lino likudusamo pokhuza nkhani ya ndalama zakunja sichanzeru kuti mtsogoleri wa dziko lino
kupita ku msonkhano. Kwa iwo akutinso apapa zikutanthauza kuti mtsogoleri wa dziko linoyu sakulabadira kulira kwa Amalawi omwe tsiku ndi tsiku ali m'mizere kufuna mafuta a galimoto, magetsi omwe akuzimazima komanso mankhwala akusowa mzipatala zambiri mdziko muno. Iwowa anafunsa kuti ndi chani chomwe dziko lingapindule ndi kupita kwa mtsogoleriyu ku msonkhanowu. Ndikangati komwe mtsogoleri wa dziko lino wakhala nawo pa misonkhano ngati imeneyi, nanga tapindula kuchani ngati dziko zaka zonsezi. Malo mosunga forex iyo nkugwiritsa ntchito pa zinthu zina zomwe zavuta kwambiri mdziko muno, iwowa alikalikiliki kukwera ndege zodula kwambiri nkupita ku America. Anayankhula motero a John Kapito. Komatu amayi Setembo anayikira kumbuyo ulendo kunena kuti ndi wofunika kwambiri ku dziko lino. Akuti mwa zina a President Chakwera akayankhulako ngati mtsogoleri wa mayiko otsaukitsitsa kwambiri pa dziko lonse, komanso kusayinirana thandizo la Millennium Challenge Corporation wa ndalama zokwana 350 million yomwe ndi 358 billion kwacha.